Hi, Namaste. Welcome back to our channel MNK Hobbies. Today's sentences are: The sparrows are chirping. ಗುಬ್ಬಚ್ಚಿಗಳು ಚಿಲಿಪಿಲಿಗುಟ್ಟುತ್ತಿವೆ. The sparrows are chirping. ಗುಬ್ಬಚ್ಚಿಗಳು ಚಿಲಿಪಿಲಿಗುಟ್ಟುತ್ತಿವೆ. The crow feeds her cub. The crow feeds her cub. ಕಾಗೆ ತನ್ನ ಮರಿಗೆ ಕಾಳು ತಿನ್ನಿಸುತ್ತಿದೆ. The cat is giving birth to her baby. The cat is giving birth to her baby. ಬೆಕ್ಕು ತನ್ನ ಮರಿಗೆ ಜನ್ಮ ನೀಡುತ್ತಿದೆ. I squeeze cow's milk. ನಾನು ಹಸುವಿನ ಹಾಲನ್ನು ಹಿಂಡುತ್ತೇನೆ. I squeeze cow's milk. The camel is called a desert ship. The camel is called a desert ship. ಒಂಟೆಯನ್ನು ಮರುಭೂಮಿ ಹಡಗು ಎಂದು ಕರೆಯಲಾಗುತ್ತದೆ. Pigeon is the symbol of peace. ಪಾರಿವಾಳ ಶಾಂತಿಯ ಸಂಕೇತ. Pigeon is the symbol of peace. Camels store water in their humps. Camels store water in their humps. ಒಂಟೆಗಳು ತಮ್ಮ ಗೂನುಗಳಲ್ಲಿ ನೀರನ್ನು ಸಂಗ್ರಹಿಸುತ್ತವೆ. Honey bees are very hard working creatures. ಜೇನುನೊಣಗಳು ತುಂಬ ಶ್ರಮಜೀವಿಗಳು. Honey bees are very hard working creatures. The dog is a very grateful animal. The dog is a very grateful animal. ನಾಯಿ ತುಂಬ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಇರುವ ಪ್ರಾಣಿ. Ants are known for discipline. Ants are known for discipline. ಇರುವೆಗಳು ಶಿಸ್ತಿಗೆ ಹೆಸರುವಾಸಿ. Ants are known for discipline. I love animals and birds very much. ನಾನು ಪ್ರಾಣಿಗಳು ಮತ್ತು ಪಕ್ಷಿಗಳನ್ನು ತುಂಬ ಪ್ರೀತಿಸ್ತೇನೆ. I love animals and birds very much. Tiger is our national animal. ಹುಲಿ ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಪ್ರಾಣಿ. Tiger is our national animal. Peacock is our national bird. Peacock is our national bird. ನವಿಲು ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಪಕ್ಷಿ. Peacock is our national bird. The eagle can fly high. The eagle can fly high. ಹದ್ದು ತುಂಬ ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಹಾರಬಲ್ಲದು. Thanks for watching. Thank you all. Please subscribe my channel. Thank you.